Bismillah. Les tours pendables que Lapin avait jouées à Zamba étaient nombreux. Il avait acquis par sa malice une grande célébrité, mais il se sentait las de la vie vagabonde qu'il menait depuis longtemps. Il réfléchit que le bon Dieu, subhanahu, avait donné à chaque animal un endroit pour se loger, et que lui seul était sans abri. Il alla donc trouver le bon Dieu, subhanahu, et lui demanda la permission de bâtir sa demeure. Le bon Dieu, subhanahu, lui dit: Tu as beaucoup péché, lapin, cependant je te pardonnerai et te permettrai de bâtir ta maison, si tu m'apportes une touffe de poils de cochon sauvage, une couleuvre bambou, du lait de vache sauvage, et si tu sonnes la cloche du diable. Allez là. Lapin partit à la recherche de cochons sauvages. Il le rencontra dans la plaine un beau matin. Bonjour, cochon sauvage, lui dit-il. Grou, grou, lui fut-il répondu. Cela voulait dire: Laisse-moi passer, range-toi. Puisque tu es si pressé, faisons une course, dit Lapin. Cochon sauvage refusa d'abord, mais Lapin supplia tant qu'il finit par consentir. Les voilà partis, courant, courant, jusqu'à ce que Cochon sauvage se mit à baver de fatigue. Alors Lapin, en un tour de main, lui arracha une touffe de poils sur l'échine et s'enfuit. C'est depuis ce jour-là que les cochons ont le poil rare à cet endroit. Maintenant, se dit Lapin, il faut avoir couleur au bambou. Il coupa un bambou assez gros pour se glisser à travers et se rendit chez Couleuvre Bambou. Eh bien, lui dit-il, gageons que tu ne traverseras pas ce roseau aussi bien que moi. Et disant cela, il traversa le roseau. Couleuvre prétendit qu'elle le ferait aussi bien et mieux qu'elle passerait 3 fois. Elle le fit une fois, 2 fois, la troisième fois, Lapin boucha les 2 orifices et Couleuvre Bambou était prisonnière. Mais comment traire vache sauvage, se dit Lapin. Il prit une corde et partit en quête de vache sauvage. Il la trouva qui paissait au pied d'un sablier. Vache sauvage, lui dit-il, tous les jours tu dis: Je suis vaillante, je suis forte, qu'est-ce que tu paries que tu n'es pas capable de renverser ce sablier d'un seul coup de tête? Tu parles trop, dit Vache sauvage, et tête baissée, elle s'élança sur le sablier. L'arbre était si solidement enraciné qu'aucune de ses feuilles ne trembla. Pourtant, Vache sauvage avait foncé avec une violence telle que ses cornes s'étaient enfoncées dans le tronc et y restèrent fichées malgré tous ses efforts pour se libérer. Lapin, prestement de sa corde, lui lia les pieds, lui prit son lait et partit. Ce n'est que longtemps après que Vache sauvage put retirer ses cornes qui s'étaient tordues du choc. C'est depuis ce temps-là que les cornes des bœufs ne sont plus droites. Il restait à Lapin l'épreuve la plus difficile à passer. Sonner la cloche du diable. Allez, là. Elle est accrochée si haut dans son clocher, que Lapin jamais ne pourrait grimper là-haut. Mais il trouva un expédient. Il fabriqua un aiguillon et alla se cacher dans le champ de Malanga, de diable. Allez, là. Et quand diable, allez, là, vint faire la récolte de Malanga, Lapin se mit à le piquer de l'aiguillon. Diable, allez, Lana devint furieux de douleur et se mit à tout arracher autour de lui et à lancer en l'air les plantes qu'ils arrachaient. Et il arriva avec une des plantes, Lapin fut lancé juste au-dessus du clocher et il saisit la corde qui pendait du bourdon et se mit à sonner en chantant: Ding dong dong, bon Dieu qui êtes-vous, vous au-dessus de moi? Vous l'entendez sonner, n'est-ce pas? Ding dong, ding dong, ding dong dong. Enfin, Lapin se présenta devant le Seigneur, subhanahu, qui lui dit: Tu as subi toutes les épreuves et je te pardonne. Tu construiras ta maison et tu l'appelleras Garenne. Mais comme tu as souvent été méchant, il faut que je te punisse. Tu ne mangeras plus de chair, mais tu te nourriras d'herbes. Et c'est depuis lors que Lapin ne mange plus que des herbes. Et Lapin se mit à construire sa demeure en chantant: C'est moi Lapin, Garenne, Gorina, moi qui mange les petites herbes. Les petites herbes que me donne ma mère, Gorina. C'est moi Lapin, Garenne, Gorina, moi qui mange du petit baume, Gorina, qui fait du petit grain, Gorina.